Түгүкәне. Кэлиҥҥи кэмнэргэ республикабытыгар суол өрөмүөнэ күүскэ барар. Онтон биһиги Дьокуускай куорат олохтоохторо ордук чуолаан киин улуусталарга суол оҥоһуллуутун туһунан көрө-билэ сылдьабыт, кэтэһэ сылдьабыт. Оттон республикабытыгар суол туруга хайдаҕый? Бүгүн биһиги суол үлэтин быйылгы кэрчиктэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта бииргэ буола кытыырын ырабыт. Саха сиригэр куттала суох уонна хаачыстыбалаах суоллар национальный проект чэрчитинэн 6 сыл иһигэр тыһыынчаттан тахса километр усталаах суол өрөмүөннэниэхтээх. Итиннэ барытыгар 2024 сылга диэри 30 миллиардтан тахса сумма көрүллэн турар диэн интернет ситимигэр ыйыллар. Онон суол үлэтин туһунан оттон бүгүн биһиги хайдах быһылаахтык үлэ барарый итиэннэ билиҥҥи туругунан суолларбыт хаһан бүтүөхтээхтэри ол туһунан кэпсэтиигэ барыытын ыҥырабыт. Студияҕа нөмөрбүт түрдэниккэ тутаҕыс 97 эриэн кэлээриҥ ыйытыылаах буоллаххытына ыйытыыларгытын эмиэ биэрээриҥ. Уонна аҕыс 914 279 сүрбэкки 612 диэн биһиги WhatsApp-пыт нөмөрө. Билигин бастан туран суол туһунан студ материал көрүөххэ. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах массыына суоллара диэн Владимир Путин олохтообут национальнай бырайыагын иитинэн, быйылгы сылга Саха сиригэр 290-тан тахса километр массыына суола өрөмүөннэнэрэ былааннанар. Өрөспүүбүлүкэ иһигэр суолу нуормаҕа эппиэттиир турукка тиэрдиигэ суол ситимэ бырайыагынан үлэ ыытыллар. Барыта 289 километр массыына суола үлэҕэ киириэҕэ. Онтон 254 километртан тахса өрөспүүбүлүкэ суолталаах уонна 34 километртан тахса суол Дьокуускай куоракка оҥоһуллан үлэҕэ киирэрэ этиллэр. Бу ый бүтүүтэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биэһинтэн тахса километр массыына суола аспаалланыаҕа диэн былаан баар. Онтон өрөспүүбүлүкэ суолталааҕа хүрбэ биир километр уонна киин куорат иһигэр хүрбэ тоҕус километр аспаалланыа. Итиннэ этиллибитин курдук, оттон биһиги бүгүҥҥү кэмҥэ бүгүн биһиги биэрибитигэр национальнай бырайыак иитинэн барар үлэ туһунан, оннуттан ордук чуолаан Дьокуускай куоракка суол тутуутун, итиэннэ Бүлүү, Халыма федеральнай суоллар тустарынан кэпсэтиэхпит. Онон оттон бу тула эһиги ыйытыылаах, этиилээх, аналаах буоллаххытына биһиэхэ эмиэ кыттыһарыҥ. Суол үлэтин быйылгы кэрчиктэрэ диэн этиигэ бүгүҥҥү биэриигэ туһайыахпыт. Массыына уһулун хапытаалынай өрөмүөнэ, саҥардан оҥоруу, көрүү-харайыы уонна тутуутун туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ чопчу ити эппитин курдук Бүлүү, Халыма эргин суоллара уонна Дьокуускай куорат суолларын туһунан ырытыахпыт. Үлэ хаачыстыбата хайдаҕый, болҕомто төһө улаатарый, билигин Дьокуускайбыт суоллара хаһан үлэҕэ бүтүөхтэрэй, ити курдук элбэх киһи ыйытар ыйытыытыгар бүгүн оттон хоруйу ылыахпыт дьаһаныбын. Онон студиябытыгар икки киһини кытта уонна өссө быһа свяһын эмиэ холбонон кэпсэтиэхпит. Студия барыта. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын кытта билиһиннэрэбит. Ол курдук Кубан Туратбекович Эркинов Бүлүү федеральнай хааһына тэрилтэтин суолларын управлениетын айан суолун сайдыытын уонна өрөмүөн үлэтин отделын начальнигын солбуйааччыта. Владимир Владимирович Макаров, Дьокуускай куорат главстрой муниципальнай тэрилтэ суол тутуутугар отделын салайааччыта. Евгения. Дьэ уонна бүгүн биһиэхэ быһа сибээскэ холбоһуохтара Тааттаттан уонна Чурапчыттан. Онон холбоон көрдөрүөххэ Иван Иванович Бочонин, Таатта Автодор акционерное общество генеральный директора. Михаил Иванович холбоон Уонна Спартак Васильевич Пахомов, Чурапчы улууһун дорожный хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральный директорын солбуйааччыта. Үтүө Иванович, иһиллэр да яха чүдүк. Иһиллэр. Тэбэт үчүгэй, эгин эмиэстэбит. Тэбиһиттэн кэстибитин саҕалыахха билим бастан туран бэйэбит үлэлэрбитин тэн хаҕалыахха национальный проект быһыытынан суол өрөмүөнүгэр, хапытаалын өрөмүөҥҥэ уоннуттан кутталы суолу биһи оҥорууга федеральный үбү ылан олоробут. Онон Кубан Туратбекович, эн бу Бүлүүлүүр уонна Халымалыыр федеральный суолу Көрөр истэр дьон буолбут быһыытынан. Билиҥҥи быйылгы үлэ түмүгэ хайдаҕый? Түкэһэн өссө түгүл. Оттон бу диэн эттэххинэ, биһиги тэрилтэбит Фукупурдур Бүлүү уопсайа бу Саха сиригэр 2690 километр көрөн олоробут. Ол курдук Бүлүү суолугар 1151 километр, Халыма суолугар буллаана 1146 километр көрөн олоробут. Биһиги основной функциябыт диэн оттон бу суолларбытын күнүстэр түннэри көрөөһүн диэн буолар. Көрөөһүн харайааһын, ол аата буолар содержание, ремонт, капремонт, реконструкция, стройка үлэлэри киирэллэр. Ол онно биһиэхэ оттон бу как раз бу биһиги убастуулаах подрядчиктарбыт Иван Иванович уонна Спартак Васильевич Халыма суолугар үлэлииллэр. Бу Таатта Автодор генеральный директор уонна бу Спартак Васильевич Чурапчы оройуонугар главный инженер, эй, генеральный директор солбуйааччыта. Маннык диэн эттэххинэ, бу быйылгы былааммыт бэйэтин хардыытынан баран иһэр. Былааммытынан 98 километр киллэриэхтээхпит бу быйыл. Онтон 63 километра Халыма суолугар, тоҕо диэргэ Халыма суола быйыл стратегия күстээхтик үлэ барда. Основной диэн оттон били Бэстээхтэн Чурапчы диэн. Бэстээхтэн Чурапчы гылы. 5 километр бу икки нэлэ нараа туттарбыппыт. Ити бу иннинэ ити суол сүрдээх отон переходного типа покрытие диэн этэ. Ол аата ПГС, быыл бор уонна күһүнүн сааһын били ириэрии кэмигэр бадараан билигин буллаана бу республикабыт 100 сылыгар анаан бэлэх оҥорон бу былааммыт ровно 24 сылга былааммыт туолан Чурапчыга дылы асфальт киллэрдибит. Вот ити былааны эттэххэ ол 98 километртан бу бүгүҥҥү күҥҥэ 71 километрын уже досрочно туттардыбыт. Ол эбэтэр контракт бүтүн иннинэ туттараммыт уже ввод в эксплуатацию оҥордубут. Уонна бу аҕыйах километр билигин туохха тур в стадии завершения работ ол аата доктор дорожные знаки турар. Оччо сол барыта олох бүттэ олуччу. Тох бар знактара сол оҥоһуута. А это 71 километрде. Ол бүтэн турар аха. Холору бу билигин экранмытыгар көрөбүтчи. Ити көрөрбүт бу чорапчылы суолбутун оҥоруута буолар. Ити хантан кэлэн оҥороллору уонна төһө күстээх үлэ барда итиннэ хас да сыл устата тутуулар дии. Бу отрезок буллаҕына бу 5-2 километр көпсүөххэ дии. Бу сүбэ 5 сылтан 2 сыл иһигэр оҥоһулунна. Манна уллаана основной подрядчиктар диэн Мегинский автомагистрали. Бу маннаҕа подрядчиктарбыт. Бу Дороги Саха. Нече бэбит дьоммут үлэлэр. Строй. Барда бэбит дьоммут үлэлэр. Бу технологияны үөрөппүт. Отон үчүгдүк диэн асфальт тутуур үөрэннилэр. Бу именно бэбит дьоммут маннык бэбит суолбут үлэлииллэрэ туох диэн. Оттон киһи поддержкалы диэ курдук. Олох Россия киин чааһыгар дьэ курдук. Суола битти. Эти Опсайынан быйылгы итиннэ уратыыта туох баарый материалыгар юн уратыта? Оттон основной уларытыы диэн уларыы диэн оттон туох диэххэ Основаниета методом стабилизации грунта ааспыта. Ол аата били машина ресайклера диэн барар. Минеральный добавка цемент эбиллэн туох оҥорор цементогрун оҥорор. Уонна покрытиета уллаана двухслойнай. Улахан туох хайыр диэн туох основной били проект ирдэбил быһыытынан. Ирдэбил быһыытынан. Арай манна бу туох диэн этиэххэ ити 104-төрдүс километрга быйылгыттан туох пост пост метеопост туруорабыт по изучению именно мерзлотных этих тоҥ тоҥ ирбэт тоҥ буору үөрдэбит. Инне буоруттан отын алаас син сир була диэти холобура. Бу алаас сир, аха. Бу своеобразный сир. Бу анна туох диэххэ линза били аны кыһыҥҥы өттүгэр поручный буолар онтон сайыҥҥы өттүгэр буллаҕына ол хамсаан били ирэн ирэр били слой оттайки диэн бар ол ирэрэн хамсааһын баа буолар деформация таххар ону ити үөрэтээһинигэр диэммит анаан ити туох пост турурдуут. Датчик уопсайа быттахха точно таркам хук. Жерде бэһинтэн тахха датчик булуктаах. Ол датчик били салгын хамсааһынын, влажность, тыалы туох баар били элбэх туу үөрдэр. Хамсааһын үөрдэр. Онно күҥҥэ биирдэ сурунан иһэр уонна туох экраҥҥа биһиэхэ сразу приложение көрдөрөн иһэр хамсааһына. Ханан туох хамсаабын? Аха. Тренер эбит. Ити хаҥан инновация Ити инновация дьон булар, үөрэтээһин булар. Именно ирбэт тоҥбутун үөрэтээһин туга хардыыта диэххэ. Тети өсү качествотыгар уонна тупса материалыгар өссө иһин иҥэн тоҥон бу вирусты кэпсэтэн иһиэхпит. Билигин Владимир Владимирович эн элбэх киһини билигин ыйытыыга хоруйдуурун болуо. Дьокуускай бу суоллара билигин туругунан хас километр бу сайын биһи оҥордубут. Наһаа элбэх суолу хабан туран оҥордубуттуу ити аата киин эрэ буолан көстүүтэ дуу. Быйыл булана 34,6 километр оҥордубут. Аны булана бу видеороликка видеозаставка 29 километр асфальт, 5 километр буоллаҕына грунтовой буолар. Онтон буоллаҕына грунтовой бу социально ориентированный, многодетные семьи в селе Хатасы диэҥҥэ уонна 5,3 километрга суол тута сылдьабыт. Былаан быһыытынан көрдөххө, оттон куораппыт буолан 19 сылтан бу национальный проекка киирбитэ. Сылбыт-сорукпут диэн 390 километр сүүрбэ сыл бүтүүтүгэр бүтэрүөхтээхпит. Ону улаана бу 19 сылга 18 сыл түмүгүнэн нас проект киириэхпит иннинэ биһиэхэ 120 километр нормативка баар диэн этэ ол туругунан. Ол аата улаана биһи 270 километр битин булаана бу 4 сыл устатыгар булаана оҥоруохтаахпыт. 19 сылта көрдөөтөххүнэ биһиэхэ оннук үрдэбил бара турар. Бастакы ыһылбытыгар 25 километр, ол кэтэн буолаана 29 километр, 36, 4 онно быйыл буолаана 34 километр быдан түмүктүү сылдьабыт. Былаан быһыытынан сүрүн суолбутунтан асфальтаан бүтэрдибит. Бу билигин буолаана интернекка даҕаны эмиэ көрөҕүт, дьон даҕаны бэйэтин сэһэргээн игинэн кэпсиир. Тротуар өттө, уонна благоустройство төлөтө буолаана аҕыйах аҕыс улуус ылбыт онтуйбу хаалан турар. Онтуйбу план эти технология диэбиккэ дылы чэн ньыманы туттаммыт буоллаҕына бу материалбытын иин барытын бэлэмнээн эбии компоненнары букуйаммыт буоллаҕына бу үлэбитин бүтэрэн түмүктээн эрэбит. Бу холобура хаас уһуллубут видеоны көрөбүт. Уонна киһини эмиэ бу куорат суолларыгар ити канализациябыт өттө буоллун, ити осянын ууну хаары барыт өттө буоллун бу туһунан эмиэ кэпсэтэн иһэхпит. Күнү көрөөччүлэр билигин биһи кылгас тохтобулга тохтуохпут. Ол кэнниттэн ырытыбытыгар дьэ киириэхпит, онон эһиги ыйытыылаах ыйытыылаах буоллаххытына эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһарым. Саха сиригэр куттала суох уонна хаачыстыбалаах суоллар диэн национальнай бырайыак иитинэн алта сыл устата күүстээх үлэ барар. Өссө даҕаны билигин ортолоото эрэ диэн этиэххэ сөп. Ол курдук оттон бу күннэргэ республикабыт федеральнай таһымнаах суолларыгар даҕаны уонна Дьокуускай куораппыт иһигэр элбэх суол өрөмүөнэ күн бүгүн бара турар. Бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Онон быһа сибээскэ холбон олорор икки улуус представителлэрин кытта Таатта Автодор уонна Чурапчы улууһуттан дорожник тэрилтэлэр халайааччылар биһиэхэ ыалдьыттыыллар студиябытыгар буолбакка оттон быһа сибээскэ. Онон Иван Иванович, чэ тыла эйиэхэ биэри хаманна эйигин көрөөт даҕаны Таатта Автодор үчүгэйдик үлэлиир диэн илдьитии тохсубуттар. Билигин өттө эһиги үлэҕит сүрүн соругас сыала тугуй? О, Иван Иванович быстан алды буолах. Бу кэлиҥҥи сылларга наада. Иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр, дьэ Аха. Кэлиҥҥи сылларга бу безопасные качественные автомобильные дороги диэн бэттээхи программа тахан биһи бу программаларга үрдэ сүөдүү үлэлии дьабыт диэн аабын мин. Уонна бу программа олоххо киириитигэр бу биһи республикабыт салалтата бу биһи үрдүкү турар тэрилтэлэрбит салалталара үрдээх үрдүк үлэлээхтэр диэн этиэхпин наада. Ол курдук 10 сыллаахтан Таатта улууһугар 107 километр суол оҥоһулунна. Онтон 7 километр 100 километр эти БКАТ программаттан оҥоһулунна. Уонна 7 километр суол Баайаҕа уулугар тутуу быһыытынан оҥоһулунна. Ити үрдээх улахан объем буолар. Кэнники кэмнэргэ инник объем наах үлэ бу үс-түөрт сылланара өттүгэр инник үлэ хуҕат. Быйыл биһиги километри оҥоробут. Онтон 7 километр уус Таатта уулугар. Уонна 105 километр былаах олор оҥораадьабат. Бу холобура хаартыскаларынан устууларга көрдөххүнэ Ытык Күөлгэ аспаал собуота бар уонна тас Ытык Күөл эмиэ иһигэр аспаалланан эрэр этэ дии. Манчаарыны көрсө эмиэ аспаал буолуохтаах. Ытык Күөлгэ диэн биһиги асфальт завод ылан былырыын турбуппут. Аҕыс тонна чааска 10 тоннан оҥорон таһаарар оҥорон таһаарар туохтаах собуоту туруорбуппут. Онтубуттан буоллаҕына быйыл километр 700 метрэни уурдубут. Иннэ чөһүрүнээн үс улуус оҥоһулунна. Онно үрдэ үчүгэйдик биһи специалистэрбит. 6 хонук иһигэр ити үс уулуссаны ууран бүтэрдилэр. Онно хаачыстыбалаахтык кут. Олохтоох дьон бэйэлэрэ үлэлииллэр эбит. Ити асфальт оҥоруутугар игин туох эмэ үөрэҕи ааһаллар дуу? Асфальт оҥоруутугар игин биһи специалистэрбит барыта үрдүк үөрэхтээхтэр. Ону таһынан буоллаҕына асфальт оҥоруутугар оттон биһи дьарыктаммыппыт иһин балачча буолла. Быйыл үһүс сылбыт буолла. Онон буоллаҕына кадрдар эмиэ үрдээн үөрэҕи аастахтара дии. Оннук эбит. Сәйіп жары салгы көстөн иһэхпит аны билин Спартак Васильевич кытыллы береха. Спартак Васильевич, эһиги билигин көрөр истэр солгут эмиэ саҥа хуол буолан өрөмөнүүр үлэтигэр инник киирэр буллаххытчы. Көрөр истэр сол көрүү истүү үлэтэ эһиэхэ барары болу да? Көрүү истүү именно содержание барар. Содержание түтэ барар. Онно ямочный ремонт. Отон блин хаҥа суол Тэристиэххэ. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Онтон чэ этиллибитин курдук үдэ, үрдэ үтүмэннээх улахан үлэ оҥоһуллан заказчикпыт күүскэ туруорсан Москваттан харчы выделяется гыныллан бу сүрдээх кылгас кэмҥэ сүрдээх улахан үлэлэр оҥоһуллуннулар. Онон бу биһи билигин көрө олорор, истэ олорор учаастакпытыгар түөрт капитальный ремонт баран бүттэ. Онон бу барытын оҥорон туттардылар. Барытын срогар уонна үрдүк хаачыстыбалаахтык. Онтон биһи сыалбыт-сорукпут диэн үлэбит содержаниенан олоробут. Онон ити суолбутун иһин биһиэхэ 100 километр бар, холобура Мэҥэ Хаҥаластан Чурапчы иһигэр дылы. Ол ону үчүгэйдик запасынан хаачыстыбалаахтык көрүөхтээхпит, истиэхтээхпит диэн. Оттон чаһаҥа суоллары көрдөххүнэ хайдах курдук тириһиэххэ билигин көрүү истиэччи үлэтэ эрдэ соҕус буолулла дии. Ду олох хараантан көрөн истэн. Хаачыстыбалар үчүгэй, үчүгэйдик үлэлээтэр уонна дьиэппиттэрин курдук барыта бэйэбит дьоммут, онтон манта кэлии уотах, онон үчүгэй, ити үчүгэй көрдөрүү. Атын атын улуустар, атын нэһилиэктэргэ суолларын көрүүгэ хайдаҕа итиннэ туох бүрүөһүннээхтик оҥороҕут игин? Онто бу Чурапчы улууһун иһитэн кырдык эттэххэ маннык холобура биһи бэйэбит бу тэрилтэбит содержание үлэлиирбитинэн республиканскай суол 134 километр көрөбүт. Муниципальный суол 44 километр уонна федеральный суолга 100 километр көрөбүт. Онно быйыл Чурапчыбыт улууһугар быйыл БКАТ программанан икки учаастак оҥоһулунна. Ол аата республиканскай таһымнаах суолга рад бүтүн. Онно холобура биир учаастак 7 километраҕа 100 уһуннаах, иккис учаастак 5 километр. Уопсайа 12 километр 600 метрин оҥордулар БКАТынан. Онон үрдээх үчүгэй программа үлэлии турар. Суоллар тупса тураллар сыл ахсын. Киһи истэн үөрэр, суоллар, суоллар тупса тураллар диэн истэн киһи астынар дии. Ону холобура, эһиги бу федеральный суолу сүрүннүүр дьон буоларга быһыытынан кубан турар Бекович. Холобура, национальный бырайыакка эһиэхэ туох киирэрий ордук чуолаан? Бу суол километрин устатын тухары национальный бырайыакка киирбит хас километри дуу, тугу гыныахтааххытый, өрөмүөнү киирэр дуу? Бу федеральный сетка таҕан дии. Федеральный сетка ити федеральный суолда буолаллар. Федеральное значение. Федеральный таамнаах суолларга национальный проект именно онно үлэлээбэт. Именно национальный проект безопасное качество дороги бу Саха сирин региональный суоллары Дьон федеральный суол киирбэт, үлэлээбэт. О. Именно бу биһиэхэ биһи программабытыгар туох турар. Региональнай суоллар уонна бу муниципальнай городской агломерация куорат суолун көтөҕөһөҥҥө нормативка таһараҥҥа. Аты ити билигин холобура Бүлүүлүүр суолу көрдөхпүтүнэ хэп чэти халыма гена хин билигин хаҥа суол буллаҕа дии асфала отто ити Бүлүүлүүр суолга аспаалларын ити эргериитэ холобур долгун курдук буолуута ити мырааммыт үрдүтүгэр хин биир. Болотулаах була. Ол да иһин буолуох, олор эти долгун курдук буолан Саамай хаалбытын. сөп, саамай Итини барытын хайдах учуоттуубут көрөбүт? Ити, блин, мониторинг бара турар ити участоктарга. В любом случае участок кирбитин кэннэ гарантийный обязательстволар диэн бааллар. Но Бростылан гарантийный обязательство дьиримиэ хатаммат. Тоҕо этэргэ иннэ биһиги бэйэбит диэн билэбит ирбэт тоҥмут холур харыстаныахтаах дьиҥэр проект, проект быһыытынан. Ону ити туох участоктарга ремонт иин участоктарга хороор туох отсыпка диэн платная туох болар туга объема просто основание на покрытие. Оннук участоктарга ити ирири барыан сөп. Онно туох быһыытынан мониторинг быһыытынан үөрэтэбит. Иннэ эмиэ туох туруохтаахпыт пост метеопост туруохтаахпыт именно тоҥ ирбэт тоҥ инник оҥорбуппутун курдук аха. Ону тэҥэ биһи туохпут управлениебыт 2010 сылтан плотно с институтом мерзлотоведения үлэлиир. Эмиэ участоктары кэрийэн көрөн инник хаалбат атаак в основном. Им бир ити участоктар көнөллөр. В любом случае көннөрөн иһэбит. Көннөрөн иһэбит. Ото Владимир Владимирович туохха Дьокуускайбытыгар суолбут итинник өрөмүөнэ ити холобура алдьаммытын кээһэммитин оҥоруу игин хайдах былааннаахтык барарый? Куоракка хайаҕас буолан хаалбыта элбэх Куоракка төннүк улуусалбыт хомолтолор иһин элбэхтэр. Куоракка булааны күүстээх үлэ учаһыгар бара турар. Эһиги булааны көрөгү курдук булана эксплуатация уонна строительстволар иккиэн тус-туспа хайысхалаах программалар. Биһи булааны тутуу өттүнэн булааны бу национальный проект көмөтүнэн тэппитин курдук бу бачча километрбытын биһи хүрбэт сылга дылы оҥорон бүтүрүөхтээхпит. Ол үрдүнэн иһин бир эксплуатация даҕаны биир таһымҥа үрдээн биир тэҥҥэ баран иһиэхтээх. Тойхон туттун даҕаны хааллардын даҕаны иһин бир суолун булааны оннук чөлүгэр ылан төттөрү түһэр кыахтаах. Тоойуохана бу куорат суолугар куоракка булааны бэйэтэ сэттэ суол киирэр да үс булааны федеральный трасса киирэллэр уонна булааны түөрт региональный трасса барыта биир түмүһэх биир илбэх булан ити куорат улуусаларыгар бу оннук консолидированный транспортный поток диэн баар күүстээх сырыы. Ол иһин бу ол күүстээх сырыыгыбытыгар баана биһиэнэ суолларбыт качествота үрдүөн эппиттэн иһиэхтээхтэр. Онтуйбутур буаны биһиги ылсыахпытын иннинэ проектно-сметная документация бу билигин буолан саҥа интеллектуальный транспортный система диэн киирэннэр интенсивностарын транспортный потоктарын иһин барытын аналитикалаан бу бачча халыҥ асфальт буолуохтаах бу бачча аллара буор уларытыахтаахпыт диэн барыта чинчийэн үөрэтэн көрөһөбүт. Ону улаана куорат уонна улаана бу федеральный трассалар тэрнээн көрдөххүнэ федеральный трассаларга үксүн барыта оннук кутуу болар буолла ди буору кутан оҥороллор. Биһиэхэ улаана куоракка кутуу буор хатаан табыллыбат. Буорбутун куттуу тааны дьон тиргэнин бардын бардын тибирден кээһэбит. Ол иһин буолааны биһи барыта улаана хахаммыт, бардын буорун улартаммыт, ол онно үлэбит бара турар. Ол иһин ити хаспыт эбиккит. Хас метр хаһаҕыт ити? Араһаны буолар. Хаамы дириҥэ тиийбитэ отон 2 метр, 2 метр, 1,5 метр курдук дириҥэ түһээбит биһиги. Оннук хаамы барыта уларыйан, онно хастахпытын аны инженерный коммуникация бытыын барыта тиийэн кэлэллэр. Куораккар буолан ити благоустройство газ да киириэхтээх, дьиэҕэр уот да баар буолуохтаах. Аны мин үлэбин тугунан сыаналыым. Холобура, ким даҕаны дьиэтигэр уота уонна гааһы олорбото. Бу сайын устун таҕайах күннэр бааллара буолуо. Ол иһин бу ати барыта бу атын службалары кытта биир түмүһэх булан булсаммыт биир календарный график тутуһан оон туйбутун үстээх үлэбитин ыыта сатыы сылдьабыт. Бастаан асфальт кэнниттэн газтар үлэлииллэр индиан курдук буолбатар. Оо, оттон онно газтарбытыр даҕаны эмиэ бу туспа федеральный программалар бааллар. Быйыл былаан эмиэ онну көрүстүбүт. Билэ да дьоннор эмиэ көрүстүлэр. Ол билин заявка бырахтым даҕаны эйиэхэ уже участокка дылы дьиэҕэр дылы гаһан иин тиийэр. Ол иһин былаан ити күүстээх үлэнэ бара турар планым баар түгэнигэр атын тэрилтэлэргэ үлэлиир чэпчэки буолар. Хана бу манан эрдэ оҥоруохха наада, бу уол улаана кэннин туһарыахха наада диэби курдук чөннүк үлэ бара турар. Атын ыйыппыккынан курдук ити ямочный ремонун көрөөһүн, истээһин буоллаҕына эмиэ гарантийный обязательство диэн бааллар. Ити оҥорбут уулуссабытыгар 90 километрга бу биһи оҥорон бүтэрдэхпитинэ ол онтугай быаттан тэрилтэлэр буолан подрядный тэрилтэлэр эмиэ онтуктан арахпаттар. Ол иһин бу контракт эбээһинэһинэн 5 сыл устата асфальын көрүөхтээх, 8 сыл устата булаана ити кутуллуут буорун иһин барытын чинчийэн үөрэтэн сиҥнэн түстэҕинэ уларытар эбээһинэстээх. Оччоҕуна Гарантиятынан оҥорор. Гарантиятынан оҥорор сылдьар. Аны булаан ити гарантиядан бу биһи тэрилтэ үлэһиттэрэ квартал аайы тахсаммыт ол акт дефектной ведомости диэн оҥортуламмыт ол онтугу бутан ити үлэ ыытар үлэ бара турар. Биһи үлэ булааны нормативка киллэрээһинэр буолбатах, оны ити 19 сылтан оҥоһуллубут уулуссаларбытын эмиэ көрө-истэ сылдьаһан. Ол иһин буолан ити куорат олохтоохторугар эмиэ барҕа махталбыт тиэрдим этэ. Социальный масс-медиа информацияттан 500-тэн тахса информация кэлэр да бу оннук буоланнар маннык оҥоруохханаада маннык көннөрүөхханаада диэн оон тугутун биһиги үөрэтэн чимчийэн подрядчикпытыгар тириэрдэн эбэтэр даже булан атын холобура службалар үлэлээп түгэннэригэр ол кэнэргэ эмиэ тиэрдин иһэбит. Ол ол чаһыгар буолан ити күстээх көмөлөһөр диye. Көмөлөһөр. Сөп, биһи билиҥҥи тохтобулга барыахпыт, реклама кэнниттэн көрсүөхпүт, онон ыйытыылар элбээн эрэллэр, онон WhatsApp-ка ханаларгытын эмиэ ыйытыыларгытын ыытан иһэрин. Суол үлэтин быйылгы кэрчиктэрэ бүгүн биһиги кэпсэтэр сүрүн түһүлгэбит, онон эһиги ыйытыылаах кэпсэтиигэ кыттыаххытын, санааларгытын эмиэ үллэстиэххитин сөп диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Билигин оттон бу WhatsApp-ынан да көрдөхпүтүнэ наһаа элбэх киһи хаачыстыбатыгар охторобут сөп. Онон Кубан Турбекович, эн буллаҕына федеральный суол буоларын быһыытынан үксүн хаачыстыбатыгар туохха болҕомтуулаҕытый? Ол буоругар диэн дуу, этте ди бу кутуу суол игин диэн, онон аспаалын хаачыстыбатыгар дуу? Любой объект аан бастаан биир входной контроль таһалар. Бастан туран объектка материал кэлэр булла Материал качествотын били көрүөхтээх. Ол эбэтэр хас биирдии материалын стандартка эппиттиэхтээх. Ол туун сүбэнкан да буоллун, кумаҕан да буоллун, барыта оптимальнай бэйэтэ физико-механическай свойстволардаах буолар. Онно ити битумун даҕаны кэлэрэ эмиэ ити входной контроль сүрдээх тутулуктаах. Олор алдьаммыт туу, алдьамматах туу. Онтон дальше тугу барар буллаа дии. Оптимальный состав смеси оҥоһуллуохтаах. Ити уже лабораторный үлэлэр бараллар. Үлэбиттэн туох онно биир службабытыгар туох отдел контроль качества бар. Кини күүскэ үлэлиир. Отбор пропалар, нажатие, туох бар туохтарынан полоскаларын барытын бөрөкилер булар. Ата биһи айылҕабыт уратытын ити ирдэбиллэргэ учуоттанар ду? Биһи айылҕа Ирдэбил генеһин Россия үрдүнэн федеральный ирдэбил биир буолан хаппылаҕа дии. Онтон айылҕа уратыта тымныыбыт, Оттонно аны мөрүк морозостойка куйааспыт. син диэн туохтара онньууллар аһаа ити таастарбытыгар холор сүгөнкаҕа биһиэхэ сөптөөх мороз били тымныны тулуйар таастарнаадылар. Именно ити таастартан тутулуктаах скелет таас таас оҥоробуллаа дии. Эһиэхэ эмиэ оннук буолуо диэһин биир. Биэхэ мини тура. Холор таастарбыт таан кумахтарбыт таан саха иһигэртэн барыта бииһиттэн кэлэллэр. То биир өтүттэн, өрүспүт биир өтүттэн онно барбах арыылар бааллар. Вот ити холобура кэтитигэр игин бэйэбит уларытыбытын килэриэппитин сөп холобура федеральныйга там 5 сантиметр асфальт булла биһи 15 гыныахпытын сөп. Холобура боростойдук өйдөөтөх. Ох, ох булай оннук. Биирде техника экономическай туохтан оҥоһуллар били хас да вариант дорожного покрытия оҥороллор. Техника син биир хаан бар экономически выгодно буолуохтаах. Яғни ол сүрбэ асфальт суол сантиметрдаах суолугуттаххына биир сылынан үлээмитэр булаан. Онно ол эффект бербэт кини. Конструкция дорожной одежды барыта бирге үллэхтээх курдук. Холор ити этэрбэ курдук основание Онтон 10 сантиметр холур крупнозернистый асфальт, онтон 7 сантиметр мелкозернистый. Это биир маннык туох биир туох булуохтаах, конструкция булуохтаах буолуохтаах. Даже хамсыы туруон Конечно, хамсыыр, хамсыыр. Любой туох насып биһиэхэ хамсыы турар. Тем более саха эрик. Көрөччү бар диэтилэр, эфиргэ таһарыхха истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Дороба. Дороба. Дьэрэ ыйытыыгын биэр, пожалуйста. Ити суолунааччылар элбэх буора хантан эрэ хаһан ылаллар. Ол хаһыллыбыт сири кинилэр хайдах толороллоруй туһунан ону ыйытыахпын баҕарабын. Аллараа Бэстээхтэн Никифор Бөбөкин диэммин. Сөп, махтал аха, курьер игин. Ити вопрос хайдай? Любой туох Үлэ кэнниттэн ити карьердары обязательно в контрактном порядке бия контракт киирэр омолаживание откосов бар. Ити откостарбытын барытын тэҥниибит уонна растительный слойунан ыһабыт. От ыһабыт. От ыһабыт, аха. Ити инник сүрдээх күүскэ Очо рекультивация курдук рекультивация объект диэн буолар, да. Именно. Чөлүгэр түһөрүлүтэ бар. Чөлүгэр түһөрүлүтэ. Ото корот вот кумаа хантылар. Корапы буолатын биһэ сүрүн карьербыт килден буолар. Онно буолан бу чаһаны тэрилтэлэртэн даҕаны өрүстэн даҕаны эмиэ таһаллар. Таспыттарын кэнниттэн та буорбутун буолаана хаспыт буорбутун территориальнай управаларга тарҕатааччыбыт. Холобура үчүгэйдик чинчийэн киһи туттуон сөп буора буоллаҕына бу химир хаһаайыстыба хаһан баҕарар туһалаах буолар. Оттон ыллын даҕаны бөххө ылан бырахпаппыт. Хас биирдии буоллаҕына киһиэхэ баҕар обогащайдаан, баҕар буоллаҕына тугунан эрэ атын сиргэ туттаммыт, онтуйабытын буоллаҕына барытын тарҕаталыыллар. Иван Иванович, ити итигэ бары бэлдээн буоларай? Биһи Спартак Васильевич кыттыһар Бу сирбитин рекультивациялыыбыт, эбэһээтэлинэ. Уонна биһиги тэрилтэ карьердардаахпыт. Аҕыс араас сирдэргэ карьердардаахпыт. Ол карьердарбытынан кустанабыт. Чорупчулар? Биһиэхэ биһиэхэ бэйэбит бас билэрбитигэр түөрт карьердаахпыт. Онно ол быыһыгар ити ПГС СО Скальник уонна Бор карьердардаахпыт. Онно эмиэ үрдээх бэйэтигэр туох требованиялардаах, ону барытын тутуһабыт. Ити рекультивация да диэн баар. Сорох билиҥҥи аныгы ньыманан көҕүрдүү да мас толордооһуна диэн баар, сиэмэ аһааһына баар диэн барытын туттуһан үлэлии олоробут билигин. Ити суол кытыытыгар кэрдибит маскытын игин холобура ханнык гынаатый уонна ол оннутугар мас олордуута игин барар да? Суол кэрдиитин холобура мин содержание тылааттахпына полоса отвода диэн баар. Определенный онно шириналаах ол сиргэ үлэлиибит. Ол үлэлиэхпит иннинэ весь ресурс заявление суруйабыт. Маннык маннык тэрилтэ бу на основании контракта бу хоолу көрөрү харайабыт. Онно бу нежелательный растительный слой үүммүтүн онно били суолга мэһэй, противопожарнай өттүнэн мэһэйдииллэри хомуйабыт, ыраастыыбыт, техрук уруйабыт. Типовой биир, оччоҕуна кинилэр онно согласование берэллэр, ону үлэлиибит. Иван Иванович, ити үчү батык асфальт туһунан этэн итини хитэрэн биэриэххэ уонна ити аспаал оҥоруута бу билигин кэнники кэмҥэ хайдах эрэ миэстэтигэр оҥоруу элбээтэ курдук. Ити төһө көдьүүстээх буолуоҕай уонна ыччаппыт, дьоммут, биһи олохтоох дьон холобур итиннэ ылсыылара хайдаҕый? Биһиги уопсайынан бу кэлин кэмнэргэ бу асфальт үлэлиир дьоммут. Уопсай биһи ыччаппыт, биһи дьоммут-сэргэбит туох даҕаны итэҕэ уоҕа эбиттэр диэн өйдөбүлгэ кэлэбит. Онон кинилэр холобур ити үлэни күүскэ баһылыахтарын сөп эбит диэн. Уонна быйыл даҕатан эттэхпитинэ, бу асфальт суол холобур Чурапчыга тиийэн кэллэ. Ону бу аҕыйах кэмнээҕитэ холобур биһиги мин бэйэм даҕаны сөптөөх оччо итэҕэйбэт курдук этим. Тоҕо диэтэххэ асфальт суол оҥоһуута үрдэ уустук баҕайы курдук этэ. Ити Төҥүлү таһынааҕы асфальы кутууларыгар туохтан Дьокуускай куоракка асфальт сибиэһин оҥоро оруобунан тиийэн аҕалан куппуттара. Рахманин Игорь Федотович оччолорго Лилия Якутов тэрилтэ. Ону көрө-көрө хатыры бу наһаа бытаан иҥин буолуо дии саныыр этим. Ол гынан баран бу Бүлүү продор үрдээх үчүгэйдик дьаһанан, үрдээх үчүгэйдик бириэмэтигэр изыскание үлэлэрин ыытан, проектир үлэлэрин ыытан, уонна бу үчүгэй бэдэрээтиктэри булан киллэрэн үлэлэтэн, үрдээх түргэнник кэлбиттэриттэн адьас биһи көлүөнэ дьонугар ити айас фантазия курдук этэ. Оннооҕор бу миэхэ онон буоллаҕына ити үрдээх улахан ситиһии буолар. Уонна ити ити курдук дьэ бу чурапчылар даҕаны, биһи даҕаны дьэ асфальт завод туруоран, иҥин гынан онон буоллаҕына биһиги уже асфальтга үлэлииргэ бэлэммит. Уонна бу 25 сыллаахха асфальт кэлиэ диэн адьас эрэнэбит. Ити Тааттаҕа диэр асфальт тиийиэ дуо диэн көрөөччү ыйытар эбит. Итини быһааран биэриэххэ эрэ. Оттон Асфальт таптаалы китенчи Иван Иванович, Иванович, мин комментарийдем эрэ иһиллибэт буолаллаһаҥын. Бу стратегия развития автомобиль дороги Колыма диэн биһиэхэ билигин именно Ытык Көлгөл бу Чурапчыттан Ытык Көлгөл 2 тыһыынча 25 сылга тиийиэхтээх. Асфальбыт. Онон ити ыйтааччы кэппит булар. Ол ата били Манчаары оонньуутун көрсө асфальт иннэ тиийэр. Тиийэр. Ытык Күөлгэ диэн. 25 сылга Ытык Күөлгэ. Ата салгы барар былаан бар дуу? Салгы барар былаан бар. Минник кэрчигинэн баран Кэрчигинэн баран иһэбит. Хаандыгала тиийиэхтээхпит. Аа, дьэ. Ата Хаандыга диэри, это Алдан өрүскэ диэри булла дьэ. Халдыган Хаандыгаалы программабыт бар, Хаандыгалы тиэрди. Ону кытта тэҥҥэ тол алдаммыт өрүһү муоста эмиэ ол иһигэр дьэр. Көрөөччү кытыһырдылар эфиргэ таһарыххар истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Ой, истэбит. Дорообо. Баас да. Истэбит эфиргэ таҕыстыҥ. Иван Лаврентьевич ребята аратта. Эфиргэ баргын. Үтүө күнүнэн, Уйбаан Турантаев. Дьэрэ. Санааларбын этиим эрэ бастакытынан. Суол оҥоһуута диэн бу кэлин бириэмэҕэ балайда өлгөмнүк оҥоһуллар буолан дьону дьону абараата аһатта. Бу федеральнай суол Чурапчыга дылы аспаалламмыта диэн бу сүрдээх сүрдээх улахан күүстэн оҥоһулуннаҕа дии. Механыахпынан бу уол Төһө танаастааҕын мин билиэхпин баҕарабын. Төһө туонналаах удьуктаай дьэ бу суол. Бу федеральнай суоллар барыларын даҕаны туоннатын билиэхпин баҕарабын. Иккиһинэ, мен санаахпа бу Дьокуускай куоракка аһары хойут аспааллааһынын политиката барар. Мен санаахпын Маайыттан саҕалаан оҥороллор суоллар 34 эрэ километр буолбакка балайда километр оҥорохторун сөптөөбүт быһыылаах дии. Ону то аһары хойутатан хаар түспүтэ кэннэ оҥороллорой. Ини анаахайдаай. Сөп. Иван Лаврентьевич, махтал. Дьэ, ребятаҕар атта ыйытыыга хоруйдуххар төһө уйуктахтарый? Ити вопроска туох эппэттиэ. Любой ыйааһыны кыайбат любой суол. Инне туох тихой, били ось нагрузка на ось бар. Олор бу билиҥҥи техникаларбыт, улахан техникалар ти бензовозтарбыт даҕаны аҕуончалыы тонну таһаллар ди. Ити би бу суоллар билиҥҥи суолларбыт иннэ алдьаналлар. Оннука намматах суоллар. Манна буоллаҕына перегруз диэн бар. Ити перегруһу туохтар бу перевозчиктар улахан техникалар аха пункт весового контроля бар дьиҥэр. Ону тутуһуохтарын наада. Тоҕо диэтэргин төһөнөн элбэх ол биир массыына тиэйэн илдьэ бараллара ол алдьаталлара наада туох. Олор бу биһи суолу дьоҥҥо оҥорбут бастан туран комфортный, качественный буолан курдук. Ону ити тем более аварийный мостлар аварийный мостларын инааһаллар диэти инник техникалар. Ити моста конструкцията эмиэ онно дьонон сөп. Итини өссө салгыр буоллубут сэ билигин эмиэ тохтолго барыахпыт реклама кэнниттэн дьэ сиһилии киириэхпит. Күнү көрөөччүлэрбит кылгас тохтолго кэнниттэн көрсөхпүт. 917 279 сүрбэкки 612 диэн биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрэ итиннэ ыйытыыларгытын, этиилэргитин баҕар суол хаачыстыбатын тупсарыыга, суол өттүгэр сайдыыга туох эмэ этиилээх, көрүүлээх буоллаххытына эмиэ ханааларгытын үллэстиэххитин сөп. Бу кэрчикпитигэр биһиги ол туһунан эмиэ хайаан да таарыйан кэпсэтиэхпит уонна бу бэйэлэрин өттүлэригэр баар суол оҥоһуутун туһунан холобура улуустар буоллун, куорат иһигэр буоллун суоллар оҥоһууларын туһунан ыйытыылар элбэхтэр. Ол гынан бүгүн санатабын, биһиэхэ Бүлүү федеральнай суол, ол этэр Бүлүү уонна Халыма федеральнай суола ити өттүн уонна Дьокуускай өттүн биһиги кэпсэтэбит диэн оттон чопчулаан биэриэххэ. Бу Иван Лаврентьевич ыйытыытыгар кэпсэтибитин салгыахха. Эрэйтиннэ хоруйбутун түмүктэн кэлэр. Оттон мин основной этэрим диэн ити перегруз буолар хатаммат диэн. Биһи суолбут чахчы оттон төһөнү баар тунуйуон сөп бу диэн эттэххэ. Ол эрэн быраабалар бааллар. Любой покрытие иһин биир улахан ыйааһын тэбистээн алдьанар. Отон хас эмэ хас эрэ олата иһин биир хааччах бар була дии. Бачча ыйааһын Хааччах баар, хааччах баар. Ол хааччах ити Иван Лаврентьевичка контаан ылыах Туран биһи үлэ плана суол өрүтэрэ буолбакка эрэ инженерный коммуникациялары кытта сибээстээх. Ол өттүн буоллаҕына эппиппин курдук үс сылы быһа биир тэҥник үлэлээн чэ бу бу сылга бу коммуникация оҥортон, бу сылга бу коммуникация оҥортон диэн оннук былаан кэнниттэн үлэлиибит. Инженерный коммуникация бутун биһини улаана отопительный сезон бүттэҕинэ биирдэрэ уларыйар кыахтаах. Уата улаана хас биирдии улаана ча кыһыммыт кыстыга барта ааспыты кэнниттэн дьэ биирдэ улаана итинник үлэ киирэр. Инженерный коммуникациялар даҕаны эмиэ суол инженерный коммуникациялары таһарбат, уларыппат, чинчийбэт игин суоллар эмиэ бааллар. Онтуйабытын булан биһи ол куорат кытыытыгар эрдэ бүтэрэбит. Ол булан былырыын буланы көрбөккө да хаалбыт буолуон сөп. Төрдөн 8 километр буланы куорат кытыытынан барытын эрдэ бүтэрбиппит. Билим буланы бу куорат киин ис-иһигэр киирэммит сүрүн уулуссаларбытын оҥорон барытын уларытан ол онтугайбыт буланы үлэбит түмүктэнэн эрэр. Ол иһин Ол ата холобура ыам ыйыгар бу бастаан били кыстык бүппүтүн кэнниттэн туох бар ис өттүнээҕи үлэтэ бар булай. Ол ис өттүнээҕи үлэтэ бар. Ол онтугун булаана көҥүл ылаҥҥын техниканы таһааран буоргун уларытаҥҥын коммуникацияны ууран бараҥҥын онтугун туттараххын наада. Ити ол техническэй условиям биэрбит тэрилтэлэригэр. Дьэ ол кэнниттэн булааны үрдүттэн кутан, буорун уларытан, уу сүүрээһинин эмиэ саҥардан асфальт үлэтэ дьэ киирэр. Очо ууту сүрээһинин инче барта холобур эрдэн оһоллор була дии. Эрдэн оһоллор. Ити вопрос билигин хайдаҕый холобур Ленин проспегеригит? Үксүн буоллаҕына куоракка улаана аҥардас уулусса маннык быстах-быстах уу сүрэһин оҥорбокко эрэ комплексная схема водоотведения диэн оҥоһуллар дьар. Ол комплексная схема бу оройуоҥҥа бу кварталга бу маннык отметкалаах, бу мантан манна сүрээһин, бу манна барар диэн ити күүстээх үлэ бара турар. Ол үлэлэри булааны биһиги проект институттарбыт онно үөрэтэннэр бу манан водоотводной лоток, бу манан поверхностный отвод игин диэн ньыманы туттаннар киллэрэллэр. Аны булааны көрөгү курдук биһиэхэ үс араас суолталаахпыт ити уу сүрдэһэнэ асфальынан бэйэтинэн эбэтэр буолаана водоотводной канава, водоотводной лоток тутаммыт. Бу билигин буолаана саҥа ньыма туттаммыт ити полимер бетонный диэн лотки проспект Ленина уонна улица Труда диэҥҥэ биһиги быйыл киллэрдибит. Ол буолаана барыта кэлии материаллар. Быйыл былаана өссө тутта иликпит куораппытыгар. Ол иһин былаана проектный институт иһин көрдөрөрүнэн атын да куораттар сүбэлээннэр былаана бу оннук ньыманы туттан бу маннык материалы туһаныахха сөп диэн сүбэлээбиттэрэ. Аты ити хойутаабыт аспаал, баҕар бу хардахха да буолун ууруллубут аспаал хаачыстыбата туомит мөлтөөһүн тахсар дуу? Эбэтэр уруулун Халлаан туругун. Халлаан туругунан булана хас биирдии киһитин кэтээн суол тутаһааччылара бу билиҥҥи кэмҥэ особо күүскэ кэтииллэр. Ол иһин былаана бастаан асфальбытын ууруохпутун иннинэ хаары ыраастаан, буорун ириэрэн, тааспытын былаана барыта киттибит былаана улартан саҥа таас сылытыллыбыт таас тэлгээн, дэхсилээн барытын чинчийии бүтэрбитин кэнниттэн бүппүтүн кэнниттэн биирдэр асфальт бара. Асфальтбытыгар ол үрдүнэн эбиитин былаана бу эбии присадкалар кэлэллэр. Онно былаана бу температурный режима былаана быдан үрдүк буолар. Аны кыра-кыралаан исиһиэ кирдэххэ албастар элбэхтэр. Ота былаана эн асфалын заводтан уулуссаҕар дылы тиийэн сойботун курдук гына бүрүйэн эбэтэр булааны бу саҥа асфальт укладчиктарга иһигэр бэйэтин иһигэр булааны бу асфальы көбүтэн буккуйан температуратын эмиэ оннук сүгүрэтэллэр. Ол кэнниттэн булааны катоктарбытыгар даҕаны эмиэ урут булааны та сайыҥҥы өттүгэр буолан икки баар буолар түгэнигэр билигин буолан үс түөрт каток киирэр түргэн хоостук чабаннык барытын бүтэрэр курдук гына. Түргэнник тоҥун. Түргэн тоҥун. Сойун иннинэ диэн да. Дьэрэ көрөөччүнү холбуохха салгыы истиэхпит, дьэрэ истэбит эфиргэ тахсабыт. Олун, дьэрэ болун. Раба. Аа, бүгүн муос күөбүн. Дьэрэ. Мен тугу хайгыахпын баарабын. Дьэрэ. Бу кэнники алайааччылары. Суол тутуута байыаннай дьыала буолла. Улахан стратегическай суолталаах уонна байыаннай суолталаах. Холобура мин Большой Нивер Нили Бэстээх диэн билигин буолна Лена уһугун кытыытыгар олорор киһибин. 60 сыллаахтан бу 62 сыл тухары мин көрө иһиллэбин, оттон иһин харахтаах буоллаҕым дии. Онно буолар нуучалар үлэлииллэр этэ. Урут ити Бэстээх, Нижнэй Бэстээх туох Нива диэҥҥэ. Билигин буолар саха дьоно олох хото киирдилэр. Сахалар киирэннэр ити үлэ бөҕөтүн үлэлии илдьэллэр. Аны туран исходное сырье оттон ити биһи илинэҥэргэ бу хаҥалас хаҥалас илинэҥэрэ биһи территорияны ити Сүүрбэһэттэ туох баар, кырыыр баар дииллэр. Барыта нуучалар бас билэллэр, чааһынай дьоннор бас билэллэр. Уонна лунный ландшафт курдук оҥорон бараннар ол туох эйиэхэ мас олордо иһиллииһиктэр Ону биир хонтуруоллуур орган баар дуо уохта ити дорожниктарга? Ол итаарынабын ити. Сөп. Ермолай Иванович, махтал эриэн кэлбиккэр аха. Дьэ, контроллуур орган баар да бу суол түтүөр. Өйдөөн истибэтим туох 35 туох баар дири. Карьердары ыытар. А, карьердары диэ. Карьердары уллаана биһиги как бы туох курдук ылабыт реестр карьеров диэн карьердерби контроллааппыт. Биһиэхэ уллаана суолбут диэн суолбут уонна полоса туодыр уллаа бу. Биир суолбут оннору көрөбүт. Оттон ол карьердар буллаана министерство ким диэн земельный имущество отношение булуктаах, көрөр булуктаах. Бу диэн точно таркым булуктаах. Ата опсияна суол оҥоруутугар контрол хайдаҕый ким өттүттэн барарый? Эһини ким контроллуур? Холобур, эһи суол оҥороҕут, эһини ким контроллуур? Биһидини контрол... Ду бэҕит бэҕитин контроллуур. А, бастан туран бэҕит бэҕитин контроллуурут, биһиэхэ служба, атын лабораторная служба бар. Ону тэҥэ бу федеральный контрол кэлэр Росдортехнология диэн сылга түттэ кэлэн ааһар. Кини бастан туран бу по линии содержания кэлэн контроллуур уонна по линии ремонта, капремонта, стройки эмиэ кэлэн контроллуур. Комплексная проверка диэн. Иван Иванович, эн Овсяна суол эйгэтигэр үлэлээбитиҥ олох ырааппыт киһи буоллаҕын дии. Эдэргиттэн үлэлиигин уонна бу суол эйгэтигэр ытыктанар киһи буоларгын бары республика дьоно киэҥник билинэр. Бу биһи билигин республикабытыгар суол сайдыыта хайдах хайысханан барыахтааҕый уонна хайа өттүтүгэр биһи хайдыахтаахпытый диэҥҥэ эн тугу этиэҥ этэй? Это билигин техника эҥин наһаа күүрдэ. Урукку өттүгэр холобур дорожниктар үрдээх мөтөх туруктаах буолаллар этэ. Ону ити бу кэлин суол оҥорооччулар бары өттүнэн үрдээҕин техника өттүнэн үрдээҕин күүһүрдүбүт. Билигин буолла үп-харчы баар буоллаҕына, олор биһиги төһөнү баҕар оҥорор кыахтаахпыт быһыылаах мин дьэ диэннибин. Бэйэмнэн тохолуйабын. Уонна бу хахачата үрдээҕин техника үрдээҕин сыһынна. Холобур, биһиги үлэлээн саҕалыыр эрдэхпитинэ ЗИЛ диэн массыыналарынан буору таһан тутар буолар этэ, буору кумаҕы. Онтон буолла үс кубтаах буолар этэ. Билигин буолла 18 кубтаах массыыналарынан таһан тутабыт. Бүгүн буолла туох даҕаны оҥорон таһаарта улахан да. Үлэни түргэтэтэр була дии уонна. Адьас түргэтэтэр. Билигин буоллаҕына Бу БКАТ курдук программалар үрдэ Россия үрдэ үчүгэй программалар киирдилэр. Россия төрүт суола уһулларбыта үрдээх оннук. Уонна советский власть саҕана мин оттон тугу хоруотуҥ гынан баран советский власть саҕана суолга улахан болҕомто кырдьык ууруллубатаҕа. Инньэ гынан буоллаҕына бу туох суол тэрилтэлэрэ наһаа мөлтөх этилэр. Мин манна бу күөлгэ бастаан үлэлээн саҕалыырбар 14 сыллаахха түөрт единица техникалаах этим. Билбэтчэ үлэһиттээхпин, онтон буллаҕына суолу көрөр-истэр учаастак диэн аатырар этэ. Ол холобур бу Заречнай улуустары ылан көрөр буоллахха, примерно бары ордук таһымнаах этибит. Оччолорго Заречнай улуустарга хаамык күүстээх тэрилтэ Амма улууһун тэрилтэтэ этэ, Чемезов Юрий Филиппович үлэлиир этэ. Уонна Мэҥэ Мэҥэ Хаҥалас киэнэһин арыйда таныктаах туох үлэтэ Майа уола эҥин оҕолор буолан ини арыйда эмиэ таныктаах курдук этэ. Уонна алача бары ол мин таһымынан оччотооҕу таһымынан Ото билигин төһөлбөх үлэһиттэххиний? Ол оччолорго сүрбэ буоллаҕына. Билигин 125 киһи постоянно Хас эмэ төгүл. Ону таһынан сүүстэн тахса кэлээхпит, асфальтовый заводтаахпыт, араас техника барыта баар буоллаҕа. Сөп, дьэ билигин көрөөччүтэ холбуохха эрэ истэбит, эфиргэ тахсабыт үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Бу туохха лежачий полицейский диэни бу ким хайыырый контроллууруй наһаа үрдүктэр Онно бу соҕуруу сырыттаххына үрдүктэр олох суохтар. Оны те лежачий полицейская аппааны оҕус быһалаах. Оптуобуска ыҥырыттаххына кэннигэр игин оххуту элбэх күүстээх. Алло. Махтал аха, өйдөннө ыйытыы. Ону ини бу биһиэхэ наһаа элбэх ити Дьокуускай куоракка. Ону ким хонтуруоллуур дуу или ити бэйэлэрэ ити оҥороллор дуу. Хим бир норматив инден бары болу ди. Тэмэнэ петтем а. Лежачий полицейскийдерин басынан туран те бу исиэр кири хада национальный проект суолу оҥорбокко эрэ суолга өлүүтүн уонна суолга эчэйии кыччыырын кыччыырын туһугар буолан биһиги үлэлиибит. Ол онтугайбыт буоллаҕына басынан туран күүстээх пропаганда барар бу. Бу госавтоинспекция да өттүттэн, администрация да өттүттэн буоланы правоны тутуһун, скоросткатын кэһэмэн диэн суоппардарга даҕаны, пешеходтарга даҕаны инник күүстээх үлэ бара турар. Ол кэтэн буолана иккис түмүһэҕинэ буол буолар биһиэхэ ити лежачий полицейскийдэрин эппиттэрин курдук. Ол онтугайын буоллаҕына ити общеобразовательный учреждениеларга, медицинскэй учреждениеларга уонна буоллаҕына ити места концентрации дорожно-транспортных происшествий диэн бар. О, ону буоллаҕына ити итинник түгэннэр бар буолар кэмнэригэр биһи буоллаҕына куорат службалара лежачий полицейскийдери оҥоробут. Лежачий полицейскийдэрин үөһэ аллара эбэтэр буоллаҕына кэтит аддьаммыт игин туругар буоллаҕына эһиги территориальный управадааны хурук куруйуохутуһаппыт эбэтэр буоллаҕына окружной администрация аатыгар зам главы эбэтэр глава аатыгар эбэтэр дааны бил биһиги МКУ главстрой аатыгар хуруйаҥҥыт сорудаххатын хааллараргытыгар баһаалыста биһи кэтэһэбит. Ханныгар учаастакка маннык учаастакка бу маннык маннык оҥордубут диэн. Онтуган бааны иһин биир оҥоһуллар, онтуган бааны иһин биир бааны чөлүгэр түһүөхтээх. Те уопсаны ити курдук эле, ону улана манан турараан эбэтэр манан турараан диир түгэнгитер комиссия безопасности дорожного движения бар. Ол онно уонча тахса уонтан тахса тэрилтэ онно киирэр госавтоинспекция даҕаны территориальный управалар даҕаны тутуу үлэһиттэрэ даҕаны проектный үлэһиттэр даҕаны общественный организация халайааччылар даҕаны эмиэ киирэннэр дьонну ол боппуруоһу көтөҕөллөр ырыталлар. Эти тарыччы хөп эти лежачий полицейский буолун уонна туох баар дии били двойной сплошной диэн ааттыыбыт итини урут холобура итинэн маннык быһыллыбыт сиригэр билигин кэлэн холобур двойной сплошной буолан хаалар чи тоҕо ники баар итини дьон сылдьыахтаах тахсыахтаах бу олбуортан тахсан барыыга игин Градостроительная документация уонна сокуону көрдөххүтүнэ бастатан туран комплексная схема организации дорожного движения хас биирдии суолларга даҕаны хас биирдии нэһилиэктэргэ даҕаны оҥоһуллар. Ол онтуйугун буоллаҕына көрөҥҥүн бу манан суолу кэспэт курдук гына холобура бу суол сүүрээһинэ түргэн буолла дии. Аны булаана двойной сплошной кэһэ ньуһуруттаххына авария да буолуон сөп, киһи даҕаны эчэйиэн сөп. Ол ону бобор курдук ити двойной сплошной дыр оҥороллор. Холобура бу суол туохха аналлаа дии. Бу кварта тутулунна, образовательное учреждение тутулунна, эбэтэр буоллаҕына ханнык эрэ чэ торговый центрин үлэҕэ киирдэҕинэ хин бир киһи онно барар. Эбэтэр буоллаҕына бу квартальный застройкаларын буолуохтарына. Ол ону буоллаҕына бу оптимальный маршрут диэн бу онон эргитэн аҕалан киһини эчэйбэт курдук гына барытын харыстаан илдьэ сатыыбыт. Ол оннук түмүгэр буоллаҕына хамыыһыйа быһаарар. Хамыыһыйа быһааран, бастатан туран буолан ити ол первичный документ, ол комплексная схема диэбит курдуктар ол онтуктаргы көрөн, ол ону үөрэтэн итинник ньымалар бараллар. Биир буоллаҕына суолун ханна тиийиэхтээх. Ити курдук. Атын холобура федеральный суолга эмиэ лежащий полицейский диэннэр бааллар холобура дии. Эмиэ лежащий полицейский бааллар. Үксүгэр ити госавтоинспекция түле барар. Эмиэ бу Владимир Викторович билэһэбин. Ити населенный пунктарга оскуолалар аттыларыгар, садиктар аттыларыгар хайаан инник лежачий полицейский ирдииллэр, итирдибил буолар. Аты ити этте, атын регионнарга холору хуохти, холору уһук илин регионга ныһыртахха били маннык ити аллара бестехха барбыт туох эти маннык туох бар Ити шумовая линия, ити ник бар. Ити буллаана именно для предупреждения туох диэн бу пешеходный переход турар диэн соппарга. Эн холор айаннаан иҥин Бытаарыххын рулга бе туоххар биллэр вибрациялаан айаннаан истэххинэ ити. Ити предупреждающий туохтар. Именно в целях предупреждения диэн ити. Биэхэ мөссө көрөччү барын истэн кибиэххэ эфиргэ таһардыбыт истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Эйиллер да? Эйиллер, дроба. Пожалуйста. Здравствуйте. Дроба, дроба. Чөлө. Саҥарабын да билим. Саҥараҕын эфиргэ баргын ыйытыгын биэр баһалыста. Туох бу. Мин этим этэ бу Чурапчы уола, конечно, оҕолунна. Киһи олох этэн ылла 21-с үйэҕэ бу саха эрэ 100 сыл сүр буолла. Онтон Таатта уһун этэр буоллахха этэ да барыллыбат, этэ бостонан Чурапчы уһун оҕоло диэн Таатта уола барахсан туох да үчүгэй диэн олох остуол дьуурун курдук. Үлэһит дьоннор. Туйбай Иванович бочуонун олох дьонун дьоннору үчүгэйдик үлэлииллэр. Итинник буолан үчүгэй буолсунан ол иһин туох нуучча хоно дии. Село дорога, город цветы дии. Оҥордук. Чэ итинни Хөп, көрөөччүбүтүгэр махтал. Биллэн турар, үтүө тыл хаһан баҕарар үлэҕэ өссө никей кынаттыыр буолуохтаах. Спартак Васильевич, Чэ, эйиэхэ киирэххэ, холобур ити Иван Иванович этэрин курдук, оччолорго хүрбэ эрэ үлэһиттээх, аҕыйах ЗИЛ массыыналаах эбит билигин эһиги техникаҕыт хайдах хайдан турарый? Уонна ыччат талыһыыта, суол эйгэтигэр үлэлиэн баҕалаах төһө элбэҕий? Так, мин былаан инньэ маннык этиим дии. Биһи Чурапчыга дорожнай тэриллиитэ диэн 1951 сыллаах тэриллэр. Онно ити дорожный эксплуатационный участок тиллэриллэр. Онно ити баан сэппитин курдук эмиэ сүүрбэччэ уонча киһилээх, итэҕэйэх техникалаах, дьиэлээх тэриллэр. Онтон биир күннээх дылы билигин холобура ити тэрилтэбит аата уларыйан-уларыйан иһин биир уонча дьоннор косяк тэрилииллэр. Кырдьаҕастардаахпыт, үлэлии почетниктардаахпыт. Буолары барыларын дьаһайдыбыт. Онно бүгүн үлэлээн кэллибит. Билигин холобура тэрилтэбэр 65 киһи үлэһит баар постояннай. Уонна сайыҥҥы кэмигэр 34 киһини эбии ылабыт. Онтон уонна билиһиннэрдэ быйыл холобура туох асфальт үлэтин үлэтин былырыыҥҥыттан үлэлээн эрэбит. Онно Харбалаа диэн диэҥҥэ сайдыы микрорайон сайдыы асфальт ураһаалаатыбыт. Онно быйыл федеральный буолбутугар 13 километрдаах сиргэ ямочный ремоннаан асфальт уурдуур уонна үрдүнэн поверхностная обработка диэн ШПО диэни уурдулар. Онно үлэлэстибит. Онтон ыннык эттэххэ чурапчылар бары кэтэстэхтэрэ дии. 35 сыл буолан баран асфальты кэллэ. Манна 1997 сыллаахха гравийнай суол кэлбит буоллаҕына, билигин 35 сыл буолан асфальты кэллэ. Онон үөрүүбүт муҥура суох, чурапчылар бары үөрэбит. Оннуттан түгэнинэн туһанаммын этиэхпин баҕарабын, быйыл заказчикпыт курдур Бүлүү 15 сыла, юбилейдаах сыла. Онон барыларын эҕэрдэлиибин уонна маннык күүстээх ыарахан задачаны 4 сыл иһигэр толорбуттарынан махтаныахпын, эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Отон бу хин эдэр киһи буллаан дии. Холобур эдэр киһи көрдөххүнэ суол хайа түтэр сайдыахтаахпыт. Суол оҥоһуута хайдах сайдыахтааҕый билигин республикаҕа? Так, мен бэйэм бэттүүттэн көрүүбүттэн эттэхпинэ, туох диэн этэбин? Проект, проект сөптөөх проектар оҥоһуллуохтаахтар. Тоойдохор именно ити этэллэрин курдук барыта билигин типовой проектар бараллар ити холобура эттаннык этэ. Онтон бу Фуку курдук Бүлүү 2018 сыллаахтан тэҥҥэ холбоһон үлэлиэхпититтэн диэти кырдьык бу биһи буорбутун, ирбэт тоҥмутун үөрэтээһин күүскэ хааланна. Ити эппиттэрин курдук 146 километрга уже датчиктар турдулар. Кыһынын, хайынын буорбут хайдах хамсыырын барытын үөрэтиэхтэрэ. Уонна дальнейшем бу инникитин хаччы туруорсарга көмө буолуо диэн. Бу сүрдээх уникальнай ыарахан олоробут, онон сөптөөх проектар тахсалларыгар кэтэһэбит. Чара билигин көрөөччүлэр ыйытыыларыгар киириэххэ бу WhatsApp-ынан ыйытыыларга онон Степан Спартак Васильевич тута эйиэхэ ыйытыы. Чурапчы дорожниктарыгар ыйытыы Хадаарга диэри тоҕус суол оҥорбоккутуй диэн. Дьэ хоруйдуохха Кылгас соҕус хоруйдан иһиэх. Хадар биһи холобура оҥорбоккутун диэн холобура биһиэнэ ити Хадар түрэттэ 2000 ыыспак буоллахпына 2008 сылтан ыла суол оҥоруута тохтоон турар. Ремонт онно олох барар. Билигин наар Мындаҕай түр бүтүн бүтүн суолугар ремонна көрүллэллэр. Онон ол түр үлэ талаайы барар Мындаҕай буола тупсан диэн. Абалаах өттө була хаччы көрүлүүтэ туох да хатаан этэр кыаҕым суох, но пока содержаниенан эрэ олоробут. Суол оҥоһуллубутун кэннэ гарантийнай срогун хонтуруолун күүһүрдүөххэ наада дииллэр. Опциянан суолга болдьох бар дуу диэн. Суолга болдьох бар бабылар. Межремонтный срок диэн бар хаһан барар. Холоруба бу ремонт кэнниттэн. Эн иккистээн ону ремоннур була 12 сыл кэттэн биирдэ кириэхтээх 12 сыл кэнниттэн. 12 сыл. Аха. Капремоҥҥа буллаҕына иккистээн капремоннур булахына 24 сыл кэннэ кириэхтээх. 12 сыл кини болдьохтоох диэн буолуо. 12 сыл кини туруохтаах. Ол эрэн ол өссө ол быһыытынан гарантийное обязательство ыйыппыттар дии. Гарантийное обязательство диэн холуура подрядчик суол туттаран баран кини контрактынан уже обязательстве хайаан даан аҕыс сыл иһигэр бу суол алдьанар түгэнэ оттон земполотуна аҕыс сыл буолар олор насыптаах буоллаҕына размыв буоллаҕына дуу по вине подрядчика олор укреплениетин сыһыма буоллаҕына ол онтукуну кини бэйэтин тугунан үбүнэн хачынан оҥорор то же самое по покрытию төрт сыл покрытие вот он эти хамыһыйа Хамыйа биһиттэн заказчик уонна подрядчик бу экспертирующая организация сылга иккитэ биһиги постоянно таххаммыт бу тутуллубут суоллары комиссия быһыытынан көрөммүт, обследованиедан, кээмэйдээн. Оччоҕуна икки түөрт сыл диэн буоллаҕына, ол болдьоҕун иннинэ алдьаммыт планы эмиэ гарантиянан оҥороллор. 4 сыл иһигэр оҥоһуллаан алдьанан, конечно. Көрөөччү бар, эфиргэ таһардыбыт, истэбит. Алло. Алло. Здорово. Здорово. Баһаалыста ыйытыгын. Хаҥарабын да? Хаҥараҕын, хаҥараҕын аһай эфиргэ баргын. Бу Уйбаан Уйбаанабыска вопрос биэрээри гынабы. Истэҕин да барар. Бу ытык ытык дэбдиргэ уолун оҥорбуттара. Хас да буолла. Ону туора куолаттатынан ааһа 2 километр уолу көтөн ааспыттара. Мин ону хаһан ремоннулла ремоннуохпут диэбиттэрэ. Бу тоҕо ааспыт диэбиккитин онно ремоннаһар кэтэр. Бу туохха күһүн МВК-ҕа эмиэ этэ сылдьыбытым. Музыкайбын билигин эмиэ этиэхпин баҕарабын. Уонна биир этэрим уотарбыырым баар. Бу 80 чааска 80 туоннаны оҥорор асфальтын собуота бу оҥоһуллан баран бу алта эрэ хонукка үлэлээбитэ хайталарын аһааммыта. Ус сайыны быһа үлэлээбитэ буоллар, төһөлөөх уолу оҥорбут буолуо этэ дии саныыгытый? Ону ити туохтаан ыйытаарынабын. Ону аны айан холобура Ытык Күөл асфальтын собуота Һааскыттан күһүҥҥээҥи бу тохтоло суох үлэлиирэ буоллар диэн баҕа санаалаах. Махтал көрөөччүбүт эрийэн көрбүт. Дьэр Иванович, ити бөһүөлэк иһинээҕи суол. Наһаа үчүгэй боппуруоһу ыйытта боппуруостары. Усан асфальтовый завод тохтолуох сайыны быһа үлэлииригэр биһи эмиэ баҕабыт туох даҕаны үрдэ улахан. Онно буоллаҕына үбэ-харчыта көрүллүөн наада, үбэ-харчыта көрүллүнэҕинэ биһи тохтообокко үлэлиир кыахтанныбыт билигин. Уонна хаачыстыбалаах асфальты уурар кыахтаахпыт. Ото Туора Күөл Дэбдиргэ уолун кэпсиир буоллахха, Туора Күөл Дэбдиргэ уола дьэ оннук түмүк суола оҕолорбут дьон Туора Күөллэр, Дэбдиргэлэр аанньатыгар нэһилиэк главата уһулларга Олег Дмитриевич Осипов ДТ тракторынан бурдук тиийэ кэлиэдэ туохха Ытык Күөлгэ. Ол ордук буол этэ. Ону буоллаҕына биһи 19 сыллаах оҥорон туттарбыппыт, кырдьык. Ол гынан баран, оччолорго ити Туора Күөл иһинэн проект оҥоһуллубата. Туора Күөл иһин дэриэбинэ иһинээҕи проект оҥоһуллубата. Инньэ гынан Туора Күөл кэлэбит, онтон Туора Күөлү аһары баран бараммыт Дэбдиргэҕэ тахпыппыт. Ол гынан холобур билигин Олег Дмитриевич мин билэбин итиннэ проегын оҥотторбута. Туора Күөл иһинээҕи уол проегын ону билигин көмүскээн үөһээ турар тэрилтэлэргэ көмүскээн ылан оҥоруохха наада бэйэтин. Сөп. Салгыы баран иһиэххэ бу бириэмэбит биир эмитэ хаалла, онон куорат иһигэр наһаа элбэх Семен Данилова, Винокурова уулуссалары итиннэ оҥоһуллуохтара дуо диэн ыйытыыга уопсай хостук бит тылынан этиэххэ эрэ хаһан оҥоһулларый? Винокурова быйыл контракпыт баттаһан турардаахпыт. Семен Данилова уонна ити эппит улуустарга Даркылаах суолларыгар ити план дорожных работ диэн баар хүрбэһэти сылга дылы. Ол туктар былааны бу сордох быһыытынан биһиэхэ онно киирэн иһэллэр. Территориальный управалары кытта үллэстэххитинэ, онтуйгу план эмиэ бу уулуссаны киллэрэн, эбэтэр бу бу уулуссаны атыстаһыннаран даҕаны биэриэххэ сөп. Уонна маннык диэн ыйытыы бар, бу бүтэрэн кэбистим сөп. Суол анныгар свалканы прести-прести уурбаппыт дуо диэн ити хайдах буолуой диэн. Аһын хайдай. Суол анныгар. Это новая технология курдук да. Буолуон сөп Саҥа идея диэ. Ити идея бар. Туох диэххэ насыпка элбэх ол суол 10 километр иһигэр оннук элбэх суол иһин туох свалка туох көстүбэтэ буолуо дии. Ханнык эрэ кырдьык подъездной суолга дуу, баазаҕа кирээһиҥҥэ дуу оннук туттуохха сөп буолуо. Федеральный суолга барытыттан стандартаах материал үлэлиэхтээх. Сөп, махтанабыт. Манна араас улуустартан ыйытыылар баалар, онно биһиги кэлбиир.